Buek sambal goreng sarden bakinco jo kantang. Kada pulo kita li. Awak ado cerita ciek guys. Di konten awak di tahun 2024 tentang manggoreng sarden ko juo. De awak babasuo dulu sarden mangko bagoreng de awak. Ado nan berkomentar, ado nan maage saran, ado nan menghujat, ado pulo nan berdebat. Sabone kan biasa aja nye bak kece ona uciwa dek sari kapalo nan samo hitam pandapek babeda-beda. Dak iyo gak itu guys, sabone memasak atau kadapui ko kan seni ko kan berbeda-beda setiap awak walaupun namo sambal samo, mungkin cara memasaknya berbeda-beda. Malahan ado lo nanta kojui bagai bak pokok bagoreng lo sardena balik kan sarden tu lah masak sebelumnya. Tapi jawaban pasti kami dak lo tahu do. Modeiko kami diajen de induk kami kadapu dulu yo mode itu je tawinya gitu. Mungkin batambah-tambah senie de ado kini ape bacolik-colik mungkin mode apa orang kadapu tu ditigu-tigu lo de awak kan. Tapi bukan merubah dasar gitu lah jadi curhat lo jadikan semuanya topik awak bukan hiko sebone awak kadapu membuat sambal goreng sarden bakinco jo kantang. Nyokok ka jadi konten kreator ko kan sebone yo harus siap menerima kritik dan saran, malah hujatan lawak balik ke topik awal lek membuat sambal. Tako kan lawak kubak bawang, lawak asiang lo lado untuk sambal, lawak kubak lo kantang tu wak goreng kantang le sambal menantiin kantang tajora. Awak masuk lo lado ke dalam blender le bawang merah bawang putih diagi garam langsung dicucuin ke dinding diputar lah blender tujan salfok lo samo tutui blender awak dak iyo mano copek aja nye nan tutui sabone dak basuo le do daripada malantiang lo lado kain cek mato nan lado le lah cowo dek blender tu kantang nama goreng tako lah masak pulo lah patut lo nyo di bangki tu dimasukin lo kantang nan olun ta goreng le yo dak bisa sekali goreng je do tu dibuat 2 kali tu di samping itu dek kompor go le sadang dak bapakai disambung ke awak meraci tomat jo bawang merah bagai dek sambung menyambung nan kantang bangkitan kedua tako lah masak lo di bangki lo le tu lanjut lo awak goreng ikan sarden le sabone awak lai dak lo diajen dek ibu awak untuk membasuh dulu do. Tapi ado nampak de awak di ape orang dibasuh de jadi dak copek angui ikan sarden wak do tu wak cubon lah mode itu towi. Kalau kalian bak apa guys, kalian basuh dulu sarden dulu sebelum digoreng atau langsung aja bagoreng atau tidak bagoreng itu kan sabone terserah awak je nye balik ke diri awak masing-masing nionyo mode apa kan lah masak sarden tako tu dibangki dak digoreng bawang merah nala bagacik tako tu dimasukin lo tomat nala digacik tako untuk penggoreng lado. Lanjut part 2 di guys, panjang ne video